السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Au nom Qadri Academy, mo akeyir tou bann frer e ser mizilman ki'nn join nou dan sa program live ki nou pe fer lor Facebook, e osi nou bann frer e ser Qadiani ki la avek dwa e hidayat pou zot. Allah Rabbul Alamin, li gid nou, li fer nou trouv le droit chemin, e Allah Rabbul Alamin, li gard nou lwin de tou bann tip de legarman ki ena. Nou viv kom enn mizilman e nou mor kom enn mizilman. Nou viv lor iman e nou gagn nou lamor lor iman. Iman, se samem pli gran kado ki Allah Rabbul Alamin finn akord nou, e inn donn nou lord pou prezerv sa iman la, pou nou fer hifazat de sa iman la. Donk, nou bizin fer zefor pou nou prezerv nou iman. Nou program azordi, li pa enn program dan le sans ke nou pe vinn atak kikenn. Nou pa pe vinn atak kikenn personally. Nou pena okenn lennmite personel avek kikenn. Sinpleman, seki nou pou explike zordi, se nou pou esey montre ou laverite la kote. Laverite la kote. Donk, mo dir a bann frer e ser Qadiani ki pe ekout nou, ki pou swiv nou apre, swiv nou explikasion bien. Swiv nou explikasion bien. E nou pou montre ou boukou kiksoz zordi. Petet ou pa'nn deza tann sa, ou pa'nn deza trouv sa bann kiksoz ki nou pou montre ou la. Swiv li bien. Nou kontan ou, nou kontan ki ou pe lir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, me ou amenn iman kouma bizin lor la. Se sa ki nou anvi, nou anvi dibien pou ou. Akoz sa, nou pou prezant ou sertenn soz, swiv li atantivman, e lerla, sakenn fer so swa. Pena okenn, nou pa kapav inpoz nou din lor kikenn. Alor, nou pou koumanse inshallah, e mo pou prezant ou bann dokiman, bann prev de seki nou pe koze, e donk tou pou la, tou pou kler. Nou size, se Khatme Nubuwwat. Khatme Nubuwwat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Nabi. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, personn pa pou vinn Nabi, personn pa pou vinn profet. Li prouve par Koran, ayat Koran kler. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وخاتم النبيين inn servi dan sa ayat la, e ou get ninport ki tafsir ki ena 1400 bann ane so alim. Ladernie fwa kan nou ti ena nou debate, mo ti montre ou enn dokiman anviron 53 paz. Bann tafsir, zis tafsir sa, komanter Koran, depi 1200, 1300 bann ane so tafsir, bann la inn explik وخاتم النبيين kom dernie Nabi. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Nabi. E sa bann tafsir la, sa inn vinn apre sa. Meyer tafsir, enn parmi bann meyer tafsir, se tafsir ki inn et fe par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dan enn hadith, li dir li kler, أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa mo khatamun nabiyyin, e li explik sa khatamun nabiyyin, sa konsep de khatamun nabiyyin la, li explik li. Kouma li explik li? Li dir li, لا نبي بعدي. Li khatamun nabiyyin dan le sans ke pena okenn profet apre li. Pena okenn profet, pena okenn nouvo profet apre li. Sa se akida fondamantal ki enn mizilman bizin ena. Enn mizilman bizin ena sa. Li lir kalima, li dir li fer namaz, li dir li gard roza, li donn zakat, li al fer hajj, li lir Koran, me si li deny sa enn pwin la, li andeor Islam. Se enn pwin esansiel dan akida Ahlus Sunnah wal Jamaah e dan akida de enn mizilman. Enn mizilman bizin ena sa akida la. Li form parti dan zarouriyat din. Mintnan, pou nou explik sa size la, ena boukou, kouma nou dir, boukou text de bann oulama ki nou kapav site. E alhamdulillah, nou fini koumans travay lor la. Nou ena enn lekip ki pe travay lor la, fer dua, e inshallah, liv la pe pare. Li pou vini enn liv kot pou ena tou bann hadith ki nou resi gagne, retrase depi bann koleksion hadith, bann ayat Koran, e bann parol bann sahaba, parol bann oulama, bann oulama avan, bann apre. Nou pe travay lor la. Enn lekip pe travay sa. Inshallah, li pou vini. Me sa, pou koz tou sa bann ayat Koran la, tou sa bann hadith la, li pran boukou letan. Li normal, li pou pran boukou letan. Li kapav pran de, trwa mwa koz zis lor sa bann ayat Koran e hadith ki prouv akida Khatm Nubuwwat. Ou pran bann liv de fiqh, sa kantite text ki ena la, ranpli, ranpli. Me nou, ki nou fer ladernie fwa, kan nou bhai Mubarak finn invit nou pou fer deba. Alor, kan nou bhai Mubarak finn invit nou pou deba, nou, nou dir pli fasil, dan plas nou pran tou sa bann explikasion ki bann oulama finn kite la, parski zot kapav dir zot pa dakor avek sa. Nou ki nou fer, nou finn pran explikasion de Mirza Qadiani, nou met devan. Nou ti dakor pou discuss the concept of Khatm Nubuwwat. Sa sete, wi, nou ti dakor. An realite, sa nou discuss. Nou, nou dir ke selwi ki deny Khatm Nubuwwat, li enn kafir. Selwi ki dir Rasoulullah pa dernie Nabi, li enn kafir. Me mo'nn prezant sa depi liv Mirza Ghulam Qadiani. Mo pa'nn koz bann details, mwa. Nou ti dakor ki nou pa pou koz konsernan Mirza Ghulam Qadiani. Ok, mo pa'nn koz li. Zordi mo pou prezant ou sertenn soz la, pa pou bles santiman de bann Kadiani, non. Non. Tou seki ena, mo pou montre ou depi so prop liv mem, mwa. Depi so prop liv. Me selman, li bon, ou bizin kone, right? Ou bizin kone. Alor, konsernan Khatme Nubuwwat, nou'nn dakor pou diskit lor la, mo'nn prouv li depi liv Mirza Ghulam Kadiani. Setadir, si sa ou pa pe dakor, vedir lor ou prop Nabi, so liv, ou pena iman, be ki liv mo pou amene devan ou? Ki liv mo pou amene, mo pou met devan ou? Mem dir mwa, ki liv mo pou amene, mo pou met devan ou? Din, li pa kelke soz ki mo servi mo lozik pou explike, non? Sinon, ti pou ena, si ena 2 milion dimoun, ti pou ena 2 milion din. Din, li bizin baze lor bann text. Text ki nou konsider kom lotorite. Donk, par exanp, nou, nou din, Mousalman, so din baze lor Koran e Hadith. Ou pran enn parol de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou met devan mwa, mo pa kapav dir ou non, mo pa aksepte sa, ou pe rant dan bann detay. Ou pe rant dan bann details. Ki details? Pe explik konsep la mem, bazan lor parol de mo Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Ou dir mwa, mwa enn cheat. Ou pa enn cheat, kot mo'nn cheat? Kot mo'nn kouyonn ou la? Rezone, tchatcha. Rezone, bann frer e ser Kadiani. Ou dir mwa, non, pa bizin pran liv la. Ou kone Mirza Ghulam Kadiani ki li dir, donk nou koumanse la. Nou koumans montre ou bann text. Ou dir mwa, nou pa get seki ena dan liv de, nou pa bizin get seki ena dan liv de Mirza Ghulam Kadiani. Sa ou pe dir. Mirza Ghulam Kadiani, so liv sa, hein, Malfouzat, so Malfouzat, so bann parol, Mirza Ghulam Kadiani, volim 8. E tousala mo'nn download depi ou bann website. Tousala mo finn download depi ou bann website, right? Volim 8, paz 8, Mirza Kadiani, get ki li dir. Azordi, le problem avek bann Kadiani, se, mo kapav dir 99% parmi zot pa'nn lir liv de Mirza Ghulam Kadiani. Zot bann lider parmi zot inn, mo pa kone, li anpes zot oubien kwa, me selman laplipar parmi zot pa'nn lir liv de Mirza Ghulam Kadiani. Zot pa kone mem ki ena ladan. Pa selman a Moris, ou get ninport kot sa pe ena bann debate, me etonan. Pe vinn defann Mirza Ghulam Kadiani, ou so ummati, me ou pa kone ki ena dan so liv, e ou dir pa sit so liv. Me ki kalite follower ou ete? Mirza Ghulam Kadiani, li dir, سب دوستوں کے واسطے. Bon, li dir la, tou bann kamarad, ضروری ہے کہ ہماری کتب کم از کم ایک دفعہ ضرور پڑھ لیا کریں. Mirza Ghulam Kadiani, li, a enn okazion, li ti dir, tou bann dimoun, tou so bann kamarad, bizin lir so bann liv omwin enn fwa. Omwin enn fwa bizin lir so bann liv. Me ou pa pe lir, e ou dir mwa pa lir. Me kouma nou pou kapav koze? Bizin lir. Deziem, nou gagn Siratul Mahdi. Premie volim, se garson de Mirza Kadiani, Mirza Bashir Ahmad M.A., so liv sa. Right, volim 1, paz 365. Alor, garson ki ti khalifa de Mirza Kadiani, li, li dir, حضرت صاحب فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص ہماری کتابوں کو کم از کم تین دفعہ نہیں پڑھتا، اس میں ایک قسم کا کبر پایا جاتا ہے۔ Ou kone ladan ki li pe dir? Li pe dir ki so papa Mirza Kadiani ti pe abitie dir, enn dimoun ki li pa lir Mirza Kadiani so liv omwin trwa fwa, sa dimoun la li gran nwar. Sa dimoun la li gran nwar. Nou, nou dir donk omwin lir li enn fwa. Lir li enn fwa. E sa se Malaikatullah, liv de Mirza Bashiruddin Mahmoud, garson, deziem kalif de Mirza Kadiani, paz 560, get ki li dir la. Li dir, جو کتابیں ایک ایسے شخص نے لکھی ہوں جس پر فرشتے نازل ہوتے تھے، ان کے پڑھنے سے بھی ملائکہ نازل ہوتے ہیں، چنانچہ حضرت صاحب کی کتابیں جو شخص پڑھے گا، اس پر فرشتے نازل ہوں گے۔ Li dir ou Mirza Kadiani, li enn kalite dimoun koumsa, ki farishta ti pe desann kot li. Right? Li'nn aksepte Mirza Qadiani kom profet li. Alor, li ve dir ou farishta vini, be enn dimoun koumsa, kan ou pou lir so liv, farishta pou desann kot ou. Pa mwa ki ve dir sa. Text la mo pe prezant devan ou. Mo'nn gagn sa depi website. Tou mo'nn download depi laba. Azordi mo'nn download sa. Ou kapav check li. Be Mirza Qadiani dir tou kamarad bizin lir omwin enn fwa. Enn deziem plas, li dir bizin lir omwin trwa fwa so bann liv. Isi, nou pe aprann farishta desann kan ou lir so bann liv, dan ou din. Be aster ou dir mwa pa lir liv la, ou mem ou pa lir, li pa korek. Li pa korek. Donk, nou'nn prezant seki Mirza Qadiani finn dir. Dan Rouhani Khazain, volim 13, paz 217, nou ti lir sa text la. Kot Mirza Ghulam Qadiani, limem, li'nn dir ki ayat, "ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين", li pe dir ki ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہو چکی ہے۔ Alafin de nou debate, ti pe discuss lor la, Khatm Nubuwwat. Get Khatm Nubuwwat la. Khatm Nubuwwat la, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہو چکی ہے۔ Pa mo liv sa. Mirza Qadiani so liv sa. Li, li pe dir nubuwwat inn termine lor Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dir mwa sa ou pa aksepte. Mirza Qadiani dan so liv, limem li dir, celui ki dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, donk li pa dernie nabi, e li aksepte ki kapav ena enn nabi apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mirza Qadiani dir, mo konn li kom enn kafir. Mo aksepte li kom enn kafir. Dan so bann ishtiharat sa, dan so bann anons ki li ti pe fer, li ti fer anons sa, li fer anons. Sa osi ena li lor website. Alor, vedir, sa pwin pa aksepte Khatm Nubuwwat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li tir enn dimoun andeor Islam, Mirza Qadiani limem inn dir sa. Pa enn, plizier plas inn dir sa. Apre, nou ti koz ankor enn kiksoz. Nou ti koz ijma. Kan nou ti koz ijma, malerezman, Bhai Mubarak, ou finn konpar linanimite de bann kretien avek linanimite de bann mizilman. Ki, lerla nou ti reponn, nou ti dir non, pa kapav konpare sa. Parski ijma de sa umma la, right? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn koz boukou konsernan ijma. Ijma. Ijma, li, vedir, li ena enn pwa, li ena enn pwa. Me sa, ijma, se pa, kouma dir, zis nou ki ti dakor avek sa. Mirza Ghulam Qadiani dir, غرض وہ تمام امور جن پر سلف صالح کو اعتقادی اور عملی طور پر اجماع تھا، اور وہ امور جو اہل سنت کی اجماعی رائے سے اسلام کہلاتے ہیں، ان سب کا ماننا فرض ہے۔ Mirza Ghulam Qadiani, so liv pe dir, bann kiksoz ki ena linanimite lor la, bizin aksepte sa, oblize aksepte sa. Tamam umur. Tamam umur, tou bann kiksoz. Sink pilie la, li ladan, wi, me ena ankor kiksoz. Ena ankor kiksoz. Se ki nou apel zaruriyat-e-din, e enn parmi bann pwin ladan, se Khatm Nubuwwat, aqida Khatm Nubuwwat. Li esansiel sa. Selwi ki pa dakor avek sa, li andeor Islam. Vwala, nou ti prouve. Atann, la, kan nou ti ariv isi, alor, lerla nou ti dir enn kiksoz, kan avan li koufr, koufr pa vinn iman. Iman pa vinn koufr. Seki koufr res koufr toultan, seki iman res iman toultan. Nou ti dir donk, Mirza Ghulam Qadiani ti pe dir avan ke selwi ki deklar Nabi, li enn kafir, apre limem li deklar Nabi, li'nn sanz so lopinion, ok? Donk, repons se li'nn sanz so lopinion, kapav arive sa. Nou ti responn, nou dir non, sa, lopinion lor bann zafer koumsa pa kapav sanze. Lor sertenn soz, ou sanz ou lopinion dan bann zafer de fiqh, bann zafer ijtihad, la, ok, la li kapav pase. Right? Li kapav pase, ou pa sorti andeor din. Ou kapav pe fer erer, me ou pa sorti andeor Islam. Me dan bann zafer de koufr, iman, la pa gagn drwa. Me, Bay Moubarak, ou ti sit kelke soz, e toutswit nou ti dir ou laba, ou pe mal konpran li. Ou ti dir nou ki, get Ibrahim alayhi salam, so lexanp, tou bann frer e ser pou rapel, nou ena li dan nou recording. Ibrahim alayhi salam, linn trouv zetwal, linn dir sa se mo Rab, linn trouv lalinn, sa se mo Rab. Vedir li osi, avan, li ti, naouzubillah, linn dir sa lalinn la so Rab, zetwal la so Rab, soley la so Rab, apre li osi linn sanze. Right? Rapel? Ou kone, Chacha, seki ou'nn dir la, e domaz ki ou dir ki ou konpran Koran plis ki tou dimoun. Domaz. Ou prop Koran mo ena devan mwa, ki mo'nn download depi ou website. The Holy Quran, ok, donk sa se editor, published under, donk se Hazrat Mirza Masroor. Se zot khalifa ki'nn donn lord pou publish sa Koran la. Nou'nn vinn Surah An'am, bann ayat konsernan Ibrahim alayhi salam. Donk, and when the night darkened upon him, Ibrahim alayhi salam, li pe koze, he saw a star. Ibrahim alayhi salam inn trouv enn zetwal. E li'nn dir, get la, text arab la se قال هذا ربي. Ou kapav tradir li koumsa, li finn dir ki sa se mo Rab. Me tradiksion la, li pa bon. Get ou prop dimoun kouma inn tradir. Bann la tradir li, "Can this be my Lord?" Bann la dir, "He said, this is my Lord." Seki nou ti explik ou. Vedir nou, nou konn pli bien ki ena dan Koran ki oumem. Sorry, me li koumsa, mo pe donn ou prev. E pou tou li parey. Konsernan moon, "Can this be my Lord?" Konsernan sun, "Can this be my Lord?" Li'nn fer sa pou so bann dimoun rezone. Get explikasion la. Get explikasion la. Right? Alor, Surah An'am, Surah An'am, ou al lor sa ayat la, ou pou trouv li anba. Nou copy paste sa. Vwala. Gete, li'nn dir sa pou fer so bann dimoun rezone. It is wrong to infer, it is wrong to infer from these verses that Abraham was himself groping in the dark and did not know who his God was, and that he took the evening star, the moon, and the sun for God, one after the other, and when each of them set in its turn, he gave up his belief. It is wrong to say that. Pa gagn drwa dir sa, enn nabi li proteze avek koufr. Pa kapav panse, enn nabi kouma li pou fer koufr? Li'nn vini pou anlev koufr depi lor sa later la, li. Me selman donk, kan nou pa'nn gagn vre lansegnman de Lislam, inn dir nou to kapav rezone kouma to anvi, Koran sa to kapav servi to lespri kouma to anvi, mo nek get tradiksion, mo aprann sipa قال, he said, هذا ربي, this is my Lord. Get erer ki mo'nn al fer la. Alor, li pa ankor tar, lir kalima, vinn Mousalman. Kouma nou dir, انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں se Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, انہیں مانا، انہیں جانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا۔ Petet demin pe kit dunya. Demin tro tar, kapav taler pe kit dunya. Lavi axirat, sa enn lavi ki pa pou fini zame. Jannat, Jahannam, so lavi pou ale, to ale eternelman sa. Pa pou fini laba. انہیں مانا، انہیں جانا، نہ رکھا غیر سے کام۔ Gher ki pou donn nou? Gher pa pou donn nou nanye. Alor, sa se konsernan Khatm Nubuwwat. E sinon, bann prev ki ou ti site apre, mo ti fini reponn, right? Donk, azordi la, se, vi ke Mirza Ghulam Qadiani inn dir bizin lir so bann liv omwin trwa fwa, alor sertin bann facts nou pou met devan ou, mo pe redir, nou pa pe dir tousala pou bles santiman kikenn. E si mo'nn bles santiman kikenn personally, mo demann li maaf. Mo osi mo enn insan, me kom enn frer dan limanite, kom enn frer, bliye enn imam, bliye tousala, right? Nou enn sinp dimoun, nou kom enn frer dan limanite, ekout mesaz la atantivman. Nou pe anvi dibien pou ou. Mo anvi zwenn ou dan Jannat. Mo anvi zwenn ou dan Jannat. Me selman, pou al dan Jannat, bon, momem, mwa enn gran gounegar, right? Me mo pe travay, mo anvi al dan Jannat mo osi, parski mo pena kapasite brile dan Jahannam, me mo anvi osi ou mor lor iman, e nou zwenn dan Jannat. Nou mars marse dan Jannat. Parski avek koufr, pa pou al dan Jannat. Celui qui deny aqida khatm nubuwwat kafir. Mirza Qadiani mem inn dir sa. Ok, sertin bann facts mintnan. La, nou pou koz premie fact konsernan Mirza Qadiani ki petet ou pa'nn deza tann li, me so aqida konsernan Allah. Pou enn mizilman, kan li pe lir la ilaha illallahu, personn pa merit ibadat apart Allah, me ki vedir la ilaha illallah? Koran inn dir nou, fa'lam, al aprann, al aprann la ilaha illallah. Li obligatwar pou aprann. Setadir, la ilaha illallah, se pa zis mo aprann so text arab, mo dir li, oubien mo nek aprann so tradiksion. Non, mo aprann tou bann kiksoz ki, kouma dir, ki included dan signifikasion de la ilaha illallah. Par exanp, Soura Ikhlas, avek so tafsir, mo kone. Allah li inik. Right? Allah li inik. Allah li pena zanfan, li pa zanfan kikenn. Allah li As-Samad, li pa bizin personn dan okenn fason, li pa bizin nanye dan okenn fason, e zot tou zot an bezwin de Allah dan tou fason. Allahu Samad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, e pena nanye egal a Allah. Sa se enn sapit inportan dan limem sa. E sirtou, mo pe dir sa pou nou bann frer e ser mizilman. Nou bizin aprann aqida konsernan Allah. Ena enn sertin nivo obligatwar nou bizin aprann. Parski si arive dan aqida konsernan Allah nou fer erer e nou donn Allah rezanblans a bann kreatir, be, petet nou pa pou kone, nou fini al andeor Islam. E li bien grav sa. Li bien grav sa. Nou pou mor, nou pou ale, ki nou pou pran, nou pou ale, nou larzan pou amenn nou dan Jannat, nou fami pou amenn nou dan Jannat, tou pou kite pou ale la. Se nou iman ki nou viza pou al dan Jannat. Mintnan, Rouhani Khazain, liv Mirza Ghulam Qadiani, volim 3, get ki ena la. Paz 90. Mo pe sit depi liv la mem. Li dir, اس بیان مذکورہ بالا کی تصویر دکھلانے کے لیے تخیلی طور پر ہم فرض کر سکتے ہیں کہ قیوم العالمین ایک ایسا وجود اعظم ہے جس کے بے شمار ہاتھ ہے، بے شمار پیر، اور ہر ایک عضو اس کثرت سے ہے کہ تعداد سے خارج اور لا انتہا عرض اور طول رکھتا ہے اور تنوع کی طرح۔ Pe koz konsernan Allah. Li dir konsernan Allah, nou kapav imazinn li koumsa. Nou kapav imazinn Allah. Imam Tahawi ki dir, Imam Tahawi ki pe explik aqida de Imam Abu Hanifa, ki mem Mirza Ghulam Qadiani ti pe swiv Imam Abu Hanifa avan li deklar et nabi, li fer eloz de Imam Abu Hanifa. Imam Tahawi dir, لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام. Allah Rabbul Alamin, li selwi ki nou lespri pa pou kapav imazine kouma li ete, parski nou lespri, li finn et kree par Allah, e enn kreatir, vedir nou lespri kree, pa pou kapav imazinn Kreater, pa pou kapav konpran Kreater. Parski Koran dir, ليس كمثله شيء ولم يكن له كفوا أحد. Pena nanye parey kouma Allah, pena nanye ki egal a Allah. Pa gagn drwa imazine kouma Allah ete. Kan sertin dimoun finn esey imazine kouma Allah ete, donk lerla zot donn enn form dan zot lespri, e lerla, apre sa form la finn vinn dan bann zafer, vedir dan reel fizik devan zot. Koumsa shirk finn koumanse. Pa gagn drwa imazine kouma Allah ete. ليس كمثله شيء. Me la Mirza Qadiani pe dir, to kapav imazine Allah dan sa fason la, ki Allah li enn wujud azam, li enn et ki gran, bien gran. Kan nou dir Allahu Akbar, nou pa pe mean an term size, non. Me la, li pe dir Allah li enn et gran, جس کے بے شمار ہاتھ ہے. Selwi ki li gran, selwi ki ena بے شمار ہاتھ, li ena boukou lame. Li ena boukou, boukou lame. E li ena boukou, boukou lipie. نعوذ بالله من ذلك. E Allah, so sak organn, li telman boukou ki pa kapav konte, e li long, e li larz, e li kouma tann Noe. Tann Noe enn zanimo sa. Naouzubillah min zalik. Li pe konpar Allah avek tann Noe. Lamem se tashbih, tajsim, lamem sifi pou al andeor Islam. Alor, mo redir bann frer e ser Kadiani, vinn aprann akida, nou pe ansegne akida, vini nou montre ou. Rouhani Khazain, volim 13. Mirza Kadiani so liv, get ki li dir la. Mirza Kadiani dir, میں نے اپنے ایک کشف میں دیکھا کہ میں خود خدا ہوں اور یقین کیا کہ وہی ہوں۔ Mirza Kadiani dir dan enn so kashf, dan enn so vizion, linn trouve ki swadizan limem li Khuda, limem li Allah, naouzubillah, e kikenn kapav dir, bon, linn reve koumsa, linn reve. Me selman li dir, non, اور یقین کیا, e mo finn ena lasertitid ki momem mo Allah, naouzubillah min zalik. Be, si pa koufr, be ki ete sa, tousala? Dan le liv de Tazkira, de Tazkira, lor website ena. Kouma mo pe dir depi taler la, okenn parmi sa bann liv la, so hard copy mo pena. Mo pena. Right? Tousala mo'nn download depi lezot website sa. Parski mo ti anvi aste, me malerezman, mo pa'nn gagn enn plas pou aste dan Moris. Me mo'nn download depi zot website sa, zot official website. Paz 442 dan sa liv la, get ki li dir la. Li dir ki swadizan Mirza Ghulam Kadiani dir li'nn gagn revelasion depi Allah. Allah inn dir li, "أنت مني بمنزلة ولدي." Allah finn dir avek Mirza, "O Mirza, ki to parey, vedir, auprès de moi, to parey kouma mo garson." Naouzubillah, ولدي. E Koran ki dir, "لم يلد ولم يولد." Right? Isi, pe servi lemo ولدي, hein, to parey kouma mo garson. Oubien mo pe mal tradir Tazkira an angle. Tazkira an angle. "You are to me like my son." Zot pa bizin tradir sa. Zot website ena li. Right? Donk, akida konsernan Allah, si ena pou koze mem, ena boukou kiksoz, me sa enn, mo montre ou. Mirza Ghulam Kadiani so akida konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Petet sa pou soke. Sa pou soke. E vreman, li sokan. Li sokan. Mo ena devan mwa Al-Badr, official magazine de Ahmadiyya Movement, date 25 oktob 1906. Ena li online sa osi. Vwala. Ladan mansionn enn poem ki'nn ekri pou fer eloz de Mirza, e li dir, get ki li dir la. Li dir, "محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں۔" "محمد پھر اتر آئے ہیں ہم میں، اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان میں۔" نعوذ باللہ۔ Li pe koz konsernan Mirza Kadiani, e li dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn redesann parmi nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn redesann parmi nou, اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان میں، e sa Muhammad. Donk, kisannla li pe refer? Li pe refer a Mirza Ghulam Kadiani. Li ve dir ki Mirza Ghulam Kadiani, li sa Muhammad ki ti vini 1400 bann ane avan la, naoudhu billah. E sa konsepsion, kouma dir, rene, tousa, ou kone kot so sours ete. E li dir, اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شان میں، e li dir ki sa Muhammad ki, naoudhu billah, Mirza Kadiani, ki li Muhammad ki ti vini avan la, li pli gran, li pli siperyer ki sa Muhammad ti vini 1400 bann ane avan la. Naoudhu billah. E deziem plas, li dir, محمد دیکھنے ہوں جس نے اکمل، غلام احمد کو دیکھیے قادیان میں۔ E selwi ki anvi get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li al get Mirza Ghulam Kadiani. Naoudhu billah. Ou pou dir mwa enn so mourid inn dir sa. Ou pou dir mwa enn so mourid inn dir sa, Mirza Ghulam Kadiani, li pa antor li. Dir mwa, atann. Vwala text la, selwi ki pa tro paret laba, me vwala text la. Avek so referans tou. Al-Fazl. zot zournal ki zot ti pe tire sa, hein, date 22 out 1944, get ladan, li mansione, zot prop dimoun mansione ki sa poem la, وہ اس نظم کا ایک حصہ ہے جو حضرت مسیح موعود کے حضور میں پڑھی گئی۔ Mourid ki ti ekrir sa poem la, li dir ki poem, حضرت محمد دنیا میں آئے ہیں تو پہلے سے بڑھ کر شان میں آئے ہیں۔ Pe koz samem la, ki sa Mirza Ghulam Qadiani la, li pli meyer ki Muhammad ki ti vini 1400 bann ane avan la. E ou pe vinn dir mwa tashrihi, ghair tashrihi, enn pie, li dernie pie, enn bouzon inn sorti lor la. Isi li pe dir ou li pli meyer ki avan la. E inn lir sa devan Mirza Qadiani. اور خوش خط لکھے ہوئے قطعے کی صورت میں پیش کی گئی۔ Inn ekrir li an kaligrafi, inn donn sa a Mirza Qadiani. حضور اسے اپنے ساتھ اندر لے گئے۔ اس وقت کسی نے اس شعر پر اعتراض نہیں کیا۔ یا Huzur, Mirza Qadiani inn pran sa mourid la, inn amenn li dan so lakaz andan, personn pa'nn objekte, inn amenn li andan dan so lakaz pou onor li. Dir mwa, oumem, oumem dir mwa. Ala referans la, la. Hein, zot website official sa, alislam.org. Eski sa se Islam sa? Sa se Islam sa? Inn kouyonn ou. Shadowi, zilli, ghair tashri'i. Li pe dir ou li pli meyer ki avan la. Naouzubillah. Nou, nou dir سب سے اولیٰ والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے، ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی۔ Pena personn parmi tou bann kreatir pli o, pli gran, pli siperyer ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kontigne. Ena boukou la pou ale. Espere zot pa pe fatige. Mirza Ghulam Qadiani e Quran. Quran. Mo ena devan mwa Kalimatul Fasl. Pakistan la sa par Sahibzada Mirza Bashir M.A. Mirza so garson. Mirza so garson, paz 173 ladan, get ki li dir. Mirza so garson dir, ہم کہتے ہیں کہ قرآن کہاں موجود ہے؟ Nou, nou dir, Quran, kote ena Quran? Kote ena Quran? Kote ena Quran? Quran se liv ki aksesib a tou lemond. Aksesib a tou lemond. Right? Aksesib fasilman a tou lemond. E قرآن کہاں موجود ہے؟ Kote ena Quran? Li dir, اگر قرآن موجود ہوتا تو کسی کے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ Li dir, si Quran ti pou la, be kifer ti bizin kikenn vini? Kifer ti bizin kikenn vini? Li dir, مشکل تو یہی ہے کہ قرآن دنیا سے اٹھ گیا ہے۔ Mirza Bashir M.A. pe dir, problem la se sa ki Quran finn fini anleve depi dunia. Ou dakor ek sa ou? Quran finn fini anleve? Me seki mo ena kot mwa la pa Quran sa? Quran finn fini anleve. اسی لیے ضرورت پیش آئی کہ محمد رسول اللہ کو بروزی طور پر دوبارہ دنیا میں مبعوث کر کے آپ پر قرآن شریف اتارا جاوے۔ Quran finn fini anleve, akoz sa finn bizin anvway Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ankor enn fwa dan form barouzi e redesann Quran lor li. Naouzubillah min zalik. Get la. La se liv Tazkira, ki inn tradwi an angle. Ok? Parol de Mirza Qadiani, ki linn dir dan lane 1883. Mirza Qadiani, li ne 1839. 1839 e li mor lane 1908. Nou pou koz lor la enn ti moman apre la. Parski sa dat la osi inportan. Sa dat la inportan, vedir sa peryod. Bazan lor seki ti pe arive dan dunia. Nou pou vinn lor la, inshallah. Li dir, قرآن شریف خدا کی کتاب اور میرے منہ کی باتیں ہیں۔ Mirza Qadiani, alor, deza fini tradwir li anba, kifer mo tradwir mwa. Li dir, "Quran is the book of God and is the word of my mouth." Koran, se Mirza Qadiani so bann mo. Naoudhu billah min zalik. Mirza Qadiani so bann mo. E ou dir mwa li vinn ansegn Koran. Mirza Qadiani, mintnan, li mank di respe a Hazrat Isa alayhi salam. Sa osi li grav. Tou seki nou pe gete la, li deza grav mem, me sa, ou kone ki'nn arive? Mirza Qadiani, o debi, alor, li ti pe dir li osi ki Hazrat Isa alayhi salam pou retourne. Li vivan e li pou retourne avan Qiyama. Mirza Qadiani, donk, li fer kalkil la. Li ne 1839. Li mor, li ne 1839, li mor 1908. Savedir, si mo pe bien fer kalkil la, li viv pandan 69 an. 69. 1908, retir 1839, 69 an. Dan sa 69 an ki li'nn viv la, 51 an anviron, 51 an, Mirza Qadiani ti lor sa akida la ki Hazrat Isa alayhi salam li vivan e li pou retourne. Li ti lor sa akida la. Right? Anviron 51 bann ane. Leres donk, 18 an ki reste, lerla li'nn sanze. Lerla li dir non, Hazrat Isa alayhi salam pa pou vini. Parski li'nn bizin deklar et nabi. Kan li finn bizin deklar et nabi, be li'nn al ver bann text ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Hazrat Isa pou retourne, bann text ki paret dan Bukhari, Muslim, hadis otantik. E li'nn koumans dir ki sa seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe refer a, se limem. Naoudhu billah. Se limem. Donk la, li mank boukou di respe. Li mank boukou di respe. Nou pou montre ou. Pa pou gagn letan montre ou tou, me selman, mo donn ou exanp la. Premie soz, Mirza Qadiani, pandan 51 bann ane, li ti dir ki Hazrat Isa alayhi salam li vivan. Right? Dobara, Hazrat Isa alayhi salam, Masih alayhi salam, دوبارہ اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو ان کے ہاتھ سے دین اسلام جمیع آفاق اور اقطار میں پھیل جائے گا۔ Hazrat Isa pou vini, e kan Hazrat Isa pou vini, antie lemond, Islam pou propaze. Rohani Khazain, volim 1, paz 593. Mo ena devan mwa la, liv Qadiani ki'nn pibliye a Moris, L'heure de vérité. Se pa verite, se foste sa. Sa osi so repons pe vini, nou pe travay lor la. Pwin par pwin, inshallah, nou fer niyet, fer dwa. Pwin par pwin, parski zot copy paste, non? Inshallah, nou osi, pwin par pwin, nou pou ena repons, inshallah. L'heure de fausseté, so repons pe vini. Ladan, si ou'nn dir, au commencement, Mirza ti ekrir l'opinion courante que Isa reviendrait sur terre, mais cela pa ti baze lor revelasion, etid aprofondi, me apre Mirza limem finn sanz koze la. Ok, sa ou mem ou'nn dir. Me, ou kone kouma inn sanz koze la? Inn sanz koze la dan sa fason la ki li dir ou, get ki li dir la. Pa kouma dir, aster li kouma dir limem Hazrat Isa, naoudhu billah. E li dir, فمن سوء الأدب أن يقال إن عيسى ما مات وإن هو إلا شرك عظيم. Li dir ou ki, ou pe mank di respe si ou dir Hazrat Isa alayhi salam pa'nn mor. Si ou dir Hazrat Isa alayhi salam pa'nn mor, ou pe fer shirk. Ou pe fer shirk. Si ou dir Hazrat Isa pa'nn mor, ou pe fer shirk. Samem liv la, so tradiksion angle, get li anba. Pa mwa ki'nn tradwir sa, zot inn tradwir sa. Available lor zot website. Dir ki Hazrat Isa li vivan, ou pe fer shirk. Dir ki Hazrat Isa li vivan, ou pe fer shirk, naoudhu billah. Vedir, mem Mirza Ghulam Qadiani, mem Mirza Ghulam Qadiani, pandan 51 bann ane, li ti pe fer shirk. Ale, ki ou pou pran Hazrat Ibrahim, so wakia ou pou remet devan mwa la, mo'nn fini montre ou li pa bon laba. Enn nabi, kouma li kapav fer shirk? Rouhani Khazain, volim 22, li pe koz konsernan Hazrat Isa alayhi salam, li dir, non, mata Isa, Isa alayhi salam finn mor. Li pa dakor Hazrat Isa vivan. Li dir, e selwi ki dir, wa man qala mutaammidan khilafa dhalik, fa huwa min alladhina hum bil Qur'ani yakfurun. Li dir, e selwi ki dir ki Hazrat Isa pa'nn mor, sa dimoun la, li pe fer koufr de seki ena dan Koran. Donk, krwar ki Hazrat Isa vivan, li koufr e shirk. Li koufr e shirk. Vedir ou Nabi ti kafir e moushrik avan. 51 bann ane dan so lavi, li ti kafir moushrik. E li dir ki krwar akida ki Hazrat Isa pou desann min abwabil idlal, se bann semin de legarman sa. Right? Enn dimoun kan ena kontradiksion koumsa dan so parol, kouma nou kapav swiv li? Get kouma li mank di respe a Hazrat Isa alayhi salam. Volim 19, Rouhani Khazain, paz 71. Kone ki li dir la? La li dir nou ki Hazrat Isa alayhi salam ti sharabi. Na'udhubillah min dhalik. Ti pe konsom divin. Kouma mank di respe. Li dir, یورپ کے لوگوں کو جس قدر شراب نے نقصان پہنچایا ہے، اس کا سبب تو یہ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام شراب پیا کرتے تھے، شاید کسی بیماری کی وجہ سے یا پرانی عادت کی وجہ سے۔ Li dir, bann dimoun dan Lerop finn gate, so rezon se parski Hazrat Isa ti pe bwar lalkol, na'udhubillah. Hazrat Isa ti sharabi. Ki pou fer la? Nou ena iman lor Hazrat Isa, nou. Nou ena iman lor tou bann nabi, nou. Ou vinn dir mwa Hazrat Isa sharabi. کسی بیماری کی وجہ سے, akoz kit maladi, oubien akoz enn vie labitid. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rouhani Khazain, paz 434. Mirza Qadiani ti ena enn malad, ti diabetik. Mirza Qadiani ti ena diabet. Bon, nou pena nanye lor malad la. Ok. Wi, si ti enn nabi, ou kapav dir, li pa ti pou ena bann malad koumsa, me nou pa aksepte li enn nabi e nou pa atak li pou so malad. Ok. Ok. La, nou pa pe fer atak personel. Diabetik, li al twalet boukou, li al irine boukou. Alor, Mirza Qadiani, enn fwa, enn so kamarad, alor, sa mansione la, اور کثرت پیشاب سے بہت ضعف تک نوبت پہنچتی ہے۔ Akoz li al twalet boukou, li al irine boukou, alor li feb. Parski li al twalet boukou. Tre bien. ایک دفعہ مجھے ایک دوست نے یہ صلاح دی ہے کہ ذیابیطس کے لیے افیون مفید ہوتی ہے۔ Li dir, enn so kamarad finn dir li, be to kone Mirza, be to al twalet boukou, to gagn diabet, be to bizin pran inpe opium, opium. Li dir, بس علاج کی غرض سے مضائقہ نہیں, be to kapav pran opium kom enn tretman, hein, kom enn tretman. Alor, lerla Mirza dir, میں نے جواب دیا, mo'nn reponn, کہ یہ آپ نے بڑی مہربانی کی کہ ہمدردی فرمائی, li dir, mo remersie twa, mo kamarad, to'nn sinpatiz ar mwa, لیکن اگر میں ذیابیطس کے لیے افیون کھانے کی عادت کر لوں, li dir, me selman si koumadir, akoz diabet, mo koumans pran opium, me mo per, میں ڈرتا ہوں کہ لوگ ٹھٹھا کر کے یہ نہ کہیں کہ پہلا مسیح تو شرابی تھا اور دوسرا افیونی، نعوذ باللہ۔ Kone ki li dir la? Li dir ki mo per, atansion mo pran opium, e bann dimoun fer boufon dan sa fason la, ki premie Isa alayhi salam, premie Mesi, li, li ti enn soular, e mwa, deziem Mesi, mo pe enn selwi ki pran opium. Konsernan enn nabi, kouma Hazrat Isa kapav dir enn parol koumsa, enn mousalman pou dir, enn jahil mousalman, li pa pou dir sa. E sa, ou dir mwa enn profet sa. Sa, ou dir mwa, li selwi ki vinn ansegn nou vre lansegnman Koran, true Islam, true Islam sa. Mo pe esey kontrol mo mem. Me vwala, se sa bann rezon ki pe fer nou koze. True Islam sa, ou pou donn mwa website alislam.org ou website official E lor website ena sa bann malpropte la, ou pe dir dimoun true Islam sa, dimoun la konn Urdu, li ale, li download, li lir sa liv la. True Islam sa. True Islam sa. Omwin, pa servi non Islam. Pa pena nanye avek ou. Pa fer li sou kouvertir de Islam. Pa Islam sa. Hazrat Isa alayhi salam so vetman Mubarak. Sunan Abi Daoud, mo ena devan mwa, volim 4. Nou gagn enn hadith ladan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan Hazrat Isa, Hazrat Isa pou desann. Pou desann. Li pou vini, li. Hazrat Isa pou vini. E Hazrat Isa kan pou vini, li pou wearing two garments mumassara. Right? Mumassara. Inn explik nou anba, mumassara vedir inpe yellow, light yellow. Hazrat Isa alayhi salam, so garment ki li pou mete lor li, Mubarak, enn Nabi so linz. Nou rapel, wakia dan Soura Yusuf, semiz de Hazrat Yusuf alayhi salam. Sak Nabi, kiksoz ki ena nisbat avek li, li Mubarak. E Hazrat Isa alayhi salam, so linz ki li pou ena lor li, kan li pou desann, right, avan Kiyamat, pou kouler zonn. Vwala. Mintnan, bann la vini demann avek Mirza Qadiani, be, Hazrat, be, dan hadith inn mansione, dan hadith inn mansione ki Hazrat Isa, li pou met enn linz kouler zonn. Be ou, ou pe dir, ou mem se sa, Isa alayhi salam, ou mem se Masi. Be ou, be kouma nou pou interpret sa? Kouma nou pou interpret sa? Be vwala, enn Qadiani dan nou pei. Li dir, e li pran sa depi li, Mirza Qadiani. The meaning of yellow garment, as per the interpretation of dreams, is sickness. Pran li dan lesans metaforik la. Sa, enn de bann pli gran argiman ki zot ena kan zot pa kapav debate sa. Pran tou zafer dan lesans metaforik. Pran tou zafer dan lesans metaforik. Mo, si mo koumans dir ou sertenn zafer la, kikenn vini, li koz konsernan ou ser, ou tifi, ou madam, e li dir, mo pou fer tel move travay avek li dan lesans metaforik. Mo pa anvi dir mo la, me ou dakor avek sa? Ou dakor avek sa? Tel move travay mo pou fer avek li, me dan lesans metaforik. Partou metaforik pa sanze. Kikenn vini dir ou, "Ey, to kone to enn jahil, twa. Ou enn intelektiel, ou, hein? Ou ena degre liniversite, ou malin, ou ekrir liv, ou fer tou. Vini, ey, to enn ignoran, to enn jahil, twa." Ou pran koler, ou demann li, "Be, to pe dir mwa ignoran?" "Mwa ignoran, mwa, vwala mo PhD la." E non, li dir, "Non, dan lesans metaforik, mo dir twa jahil. Mo dir twa, par exanp, jahil de sa masala ki to pa kone, sa ayat Koran ki to pa kone. Dan lesans metaforik, ou dakor?" Zot bann lider inn kouyonn zot par dir zot ki dan tou zafer metaforik, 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 ena wi. E ena enn qarina ansam ar li. Tou zafer metaforik mem, ou manze metaforik ou, kan ou gagn fin ki ou dir, amenn manze dan lesans metaforik, ou dir amenn manze reel la. Mo ve dir, tousala pou rezone, rezone. Hazrat Isa pou desann pou ena linz kouler zonn lor li, ki problem ena ladan? Ki metaforik ena ladan? Eski li enn zafer ki inposib arive? Ou pe dir mwa non, the interpretation of this is sickness. Ou al lor dreams ou. Kot inn mansionn dream la? Hazrat Isa pou dan somey kan li pe vini. Dan reel sa pou arive, ou pe koz dream ar mwa. E apre, donk, get sa kalite ta'wil ki zot fer la. It is well known fact that Mirza Ghulam Qadian, who proclaimed to be Ibn Maryam, awaited by all Muslims, suffered from two ailments. Mirza Qadiani ti ena de malad, vertigo and passing of water. Passing of water vedir li irine boukou akoz diabet, which concerns the upper and lower part of the body. Ou kone ki li pe rod dir la? Pli presizeman, sa deziem parti la, passing of water. Hazrat Isa so linz kouler zonn. Mirza Qadiani, li irine boukou. Irine ki kouler reste? Right? Sa kouler irine la, Se sa interpretasion linz de Hazrat Isa alayhis salam, naouzubillah min zalik. Koriz mwa si mo pe fer erer. Dir mwa mo pe fer erer, bann Kadiani. Dir mwa mo pe fer erer. E si zot prouv mwa mo pe fer erer, mo demann maaf avek zot toutswit. Me oumem ou'nn donn mwa referans la anba. Oumem. Oumem ki ti pe dir avek bann dimoun, Mousalman, ou ti koumans sa lor Facebook, koz Hazrat Isa alayhis salam, e ou dir avek dimoun la, be si to pa kapav reponn, et cetera, plito to vinn kretien. La, zordi, nou trouv enn dimoun pe dir, me kouma to kapav krwar ki Hazrat Isa, depi 2000 bann ane, li vivan lor lesiel? Kouma to kapav krwar li vivan lor lesiel? E Allah pena kapasite fer sa? Allah pena kapasite fer Hazrat Isa res vivan dan lesiel? E si ou pa dakor mem, mwa mo pou montre ou, ou prop Mirza Kadiani inn dir Hazrat Mousa alayhis salam li vivan dan lesiel. Me lerla mo poz ou mem kestion, me kouma ou dir Hazrat Mousa li kapav vivan? Mo kapav montre ou dan ou prop text. Me se pa nou size sa, me zis mo pe montre la. Donk, vwala kouma inn mank direspe a Hazrat Isa alayhis salam. Nou kontigne. Mirza Kadiani limem mintnan. Hein, so personalite. Ou konpran? Parski ou dir li enn nabi, me enn nabi, an term de akhlaq, an term de haya, li bizin enn lot nivo. Li bizin enn lot nivo. Sannla, nou trouv li behaya. Mo ena devan mwa liv Zikr Habib, Mufti Muhammad Sadiq Kadiani. Mo'nn gagn sa depi website. Paz 30. Dan sa liv la, mansionn enn evennman. Nou lir li. Li dir ki حضرت مسیح موعود کے اندرون خانہ ایک نیم دیوانی سی عورت بطور خادمہ کے رہا کرتی تھی۔ Dan Mirza Kadiani so lakaz, ti ena enn servant, nim diwani, mwatie fol. Pa konpletman fol, mwatie fol, ti pe reste dan Mirza Kadiani so lakaz. ایک دفعہ اس نے کیا حرکت کی؟ Li dir sa servant la, ou kone enn fwa ki ti fer? جس کمرے میں حضرت صاحب بیٹھ کر لکھنے پڑھنے کا کام کرتے تھے، وہاں ایک کونے میں کھرا تھا جس کے پاس پانی کے گھڑے رکھے تھے، وہاں اپنے کپڑے اتار کر ننگی بیٹھ کر نہانے لگ گئی۔ Ki mo pou rakont ou, petet ena boukou ser pe swiv la. Zanfan pe swiv. Dan lasam ki Mirza Kadiani pe asize pe ekrir, dan sa mem lasam la, e ou kone lontan so lakaz kouma ti ete. Li pa ti gran kouma zordi ete. Dan sa lasam kot Mirza Kadiani pe ekrir, dan enn kwin, enn madam, enn servant, enn servant, mansione la. Aurat, aurat, madam. Pa enn tipti tifi, madam. Aurat, aurat, inn dezabiye, inn pran enn bin laba. Mirza Kadiani, حضرت صاحب اپنے کام تحریر میں مصروف رہے اور خیال نہ کیا۔ Li pa'nn pran kont, li les li fer, les li pran so bin. Ok la, کپڑے اتار کر ننگی، ننگی. Kan servant la inn fini begne, alor, nou kontigne. جب وہ نہا چکی تو ایک اور خادمہ اتفاقاً آ نکلی۔ Kan inn fini begne, Mirza Kadiani la pe ekrir, e enn lot servant inn vini, enn lot madam servant inn vini, e li'nn dir, اس نے اس نیم دیوانی کو ملامت کی، e li'nn, kouma dir, li'nn dir li, be ki to pe fer la? حضرت صاحب کے کمرے میں اور موجودگی کے وقت تو نے یہ کیا حرکت کی؟ Li dir, an prezans de Hazrat Sahab, to pe begne dan so lasam la? Lerla servant la dir, ہنس کر جواب دیا، انہیں کچھ دیدہ ہے، یعنی اسے کیا دکھائی دیتا ہے؟ Li dir, be, Mirza, ki li trouve sa? Konpran? Sa repons de sa servant ki'nn begne dan lasam de Mirza Kadiani. Pa mwa ki'nn dir sa, ou liv sa. E si mansionn sa, nou gagn, get nou Rasoul so lansegnman, selwi ki'nn atrap fermeman nou Rasoul so lansegnman, Hazrat Aisha radiyallahu anha, Ummul Mu'minin, nou mama. Hazrat Aisha radiyallahu anha, kouma nou kone, dan so lakaz Mubarak mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dafann, antere. Apre, Hazrat Abu Bakr Siddiq finn antere. Apre, Hazrat Umar finn antere. Hazrat Aisha limem dir, kan Hazrat Umar pa ti ankor antere, ti ena zis kabar de nou Rasoul e kabar de so papa, li pa ti pe fer parda konpletman, kan li al fer lor kabar de Rasoulullah e kabar de Hazrat Abu Bakr Siddiq, li dir parski hadis inn paret dan Mishkat. Li dir parski enn la se mo epou, Rasoulullah se mo epou, e lot la se mo papa, donk mo pena pou fer parda, kouver mwa, kouma mo kouver mwa devan bann etranze. Me Hazrat Aisha dir, kone, kan Hazrat Umar finn et antere, li dir, be aster mo kouver mwa, kouver mwa, mo ale. Kouver mwa, mo ale. Kifer? Parski ena Hazrat Umar laba. Sa se haya. Sa se, donk, bann ser Kadiani, zot kapav konpare la, hein? Lakel ki meyer? Se sertennman lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Right? Donk, انہیں مانا، انہیں جانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا۔ Samem nou pou dir e nou pe res dir. Fer toba, retourn, vinn ver Islam. Kontigne, nou pre pou fini. Aster, Mirza Kadiani, o koumansman, li dir enn kiksoz, apre li dir enn lot kiksoz, li mank di respe otan a bann nabi, et cetera. Kifer tousala? Rezon la ki ete deryer tousala? Mirza Kadiani, donk, li ne 1839, li mor, li ne 1839, li mor 1908. E dan lepok ki li'nn deklar profet, e li'nn deklar et samem Hazrat Isa ki pou revini, naouzubillah, sa lepok la, Angle pe fer tou zefor pou detronn Sultan Abdul Hamid, rahimahullah, Lanpir Otoman. Sa Lanpir Otoman ki, kan li ti la, nou pa dir ki, bon, li ti parfe, ou kapav vinn dir mwa li'nn fer tel, ena tel mankman, tel mankman, tel mankman, me kisannla ki parfe? Personn pa nabi. Me selman, li'nn fer boukou bon travay, ti enn Allah so nek banda, nou husnu zann se li ti enn Allah so wali, Sultan Abdul Hamid, rahimahullah, e kan li ti la, lennmi pa ti kapav atake. Izrael, tousala, kan inn forme, se apre, kan inn fini detronn Sultan Abdul Hamid. Premie ger mondial, deziem ger mondial, e zordi nou ankor pe soufer de seki ti arive san bann ane apre. Mirza Kadiani ti dan sa lepok la mem, kot Sultan Abdul Hamid pou detrone tousa. Angle, li pe atak partou, Angle pe okip Lenn, Angle pe okip Moris, e partou, right? Colonization, tousa, zot kone, nou kone tousala. Angle ti bizin dimoun dan Lenn pou met divizion dan Mouselman. Parski so polisi sa divide and rule. Mirza Ghulam Kadiani, o debi, ti enn mizilman. Kouma nou aprann, li ti enn mizilman. E li ti pe dir ki selwi ki deklar Nabi apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li andeor Islam. Li dir Hazrat Isa pou retourne, ti enn mizilman, li. E li ti intelizan. Li ti intelizan. Li ti pe al fer deba kont bann kretien, kont bann lezot qawm ki ti ena dan Lenn, ti pe al fer deba. Kan li ti pe al fer deba, li ti pe fer viktwar dan bann deba la. Alor, lerla, bann la inn trouve kapav servi li, Angle inn trouve kapav servi li kont bann mizilman, pou afebli bann mizilman. E finalman, Mirza Kadiani, donk, li enn azan de bann Angle. Li travay pou bann Angle. Ou pa dakor avek mwa, mo ena liv de Mirza Kadiani devan mwa la. Ou kapav deny sa, lor website ena sa. Rohani Khazain, volume 13. Mirza Kadiani dir ki pa zis li, li e so papa e so fami, is government ka pakka khair khwah the. Zot ti bann pakka lagorz, well-wisher gouvernman Angle. So papa ti pe gagn kas depi gouvernman Angle. Vwala let ki bann gouvernman Angle ti anvwaye. Li an Angle la. Si mo pou lir, li pou pran boukou letan, me vwala. Gouvernman Angle inn kontan, inn anvway zot sa let la, dir, kontign soutenir nou. Vwala, 1849. Mirza ti ena 10 an. Apre sa, so frer, Mirza Qadiani, kan so papa finn mor, lerla Mirza Qadiani, so frer finn koumans travay pou bann Angle. E lerla kan apre frer la, Mirza Qadiani, limem linn travay pou bann Angle. E kouma linn travay pou bann Angle, pa mwa ki pe invante. Mirza Qadiani dir, tou bann dost bizin lir mo bann liv omwin enn fwa, ou pa'nn deza lir li avan, nou lir li ansam. Inshallah, farishta rahmat desann. Pa seki sa lot dimoun la ti dir farishta desann, nou pa fer dan sa fason la. Nou dir farishta rahmat desann dan sa fason la kot nou, ki Allah tourn nou leker ver Islam. Sa ki mo pe vini. Li dir, پھر میں اپنے والد اور بھائی کی وفات کے بعد ایک گوشہ نشین آدمی تھا۔ Li dir ki apre so papa e so frer, kan bann la fini mor, li ti enn dimoun, Mirza ti enn dimoun ki ti pe res dan enn kwin. تاہم 17 برس، li dir, me depi 17 bann ane, سرکار انگریزی کی امداد اور تائید میں اپنی قلم سے کام لیتا ہوں۔ Li dir, me selman depi 17 bann ane, mo soutenir gouvernman angle, angrezi sarkar. Sarkar ki, gouvernman, mo pe dir la sarkar. Gouvernman ki fini musalman. Fini. Dan lesans fini, mo pe oule dir, vedir, dan enn fason ke fini nou lanpir otoman. Bann frer e ser pe et tie. Bann la get ou zordi, hein? Nou panse ou enn teroris. Si Sultan Abdul Hamid, hein, ti ankor la, eski dimoun ti pou azir koumsa avek nou? Me, vwala, Mirza Qadiani, li dir, mo'nn soutenir angrezi sarkar kouma? Avek mo plim. Sa, se pli danzere. Sa, li bien danzere. Linn ekrir liv. Kouma dir ou, li ti intelizan, hein, ti ena bann debating skills, tousa. Donk, bann la inn servi li, servi so plim. Li dir, اس 17 برس کی مدت میں جس قدر میں نے کتابیں تالیف کیں، ان سب میں سرکار انگریزی کی اطاعت اور ہمدردی کے لیے لوگوں کو ترغیب دی۔ E li dir, pandan sa 17 bann ane, tou liv ki li finn ekrir, linn dir a bann dimoun soutenir, linn ekrir sa bann liv la pou dir a bann dimoun soutenir Angle اور جہاد کے ممانعت۔ Linn anpes fer jihad. Limem li pe dir la. جہاد کی ممانعت کے بارے میں نہایت مؤثر تقریریں لکھیں، linn ekrir bann text, kouma dir, ki kapav fer lefe lor dimoun, ki to pa gagn drwa fer jihad kont sa gouvernman angle de sa lepok ki pe fer zoulm la. Li dir, e answit, پھر میں نے قرین مصلحت سمجھ کر اسی امر ممانعت جہاد کو عام ملکوں میں پھیلانے کے لیے عربی اور فارسی میں کتابیں تالیف کیں۔ E la, li dir, sa lanpesman fer jihad kont gouvernman angle de sa lepok ki pe fer zoulm lor dimoun la, li dir, sa lanpesman la, mo'nn ekrir sa dan form bann liv an arab e an angle. Wi, جن کی چھپوائی اور اشاعت پر ہزارہا روپیہ خرچ ہوئے۔ Boukou larzan finn depanse. Kan li pe dir hazarha, milie la, vedir dan nou lepok koz bilion, miliar. Right, miliar. Ou kone dan sa lepok la, bann la dir, 1 kilo laviann. La, 1 kilo laviann, li anviron 800 roupi dan Lahore, dan Pakistan. 800 roupi, 1 kilo laviann. Selon informasion ki mo'nn gagn, 800 roupi 1 kilo. Alor, dan larzan Moris, 200, 300 roupi, enn laba. Sa lepok la, 1 kilo laviann ti pe vann 4 sou. 4 sou, 1 kilo laviann, 4 sou. Alor, ou kapav konpare, kan li dir milie la, setadir par miliar, milion, bilion finn ekrir, اور وہ تمام کتابیں عرب اور بلاد شام اور روم۔ Li dir, e tou sa bann liv la, linn anvway sa dan bann pei arab, dan Sham, e dan Roum, e dan Misr, Lezip, e dan Baghdad, dan Afghanistan, partou linn anvway sa bann liv la. Donk, vwala, sa bann liv ki linn ekrir. Ok, sa bann liv ki linn ekrir. E sa, se enn let depi Qadiani Moris ki ti anvway larenn ki zot soutenir bann la. Soutenir Angle. E finalman, aster, pou koze ena boukou kiksoz, nou pe vinn ver nou conclusion de nou size azordi. Love for all, hatred for none. Se enn slogan ki ou servi. Ou dir love for all, hatred for none. Korek, love for all, hatred for none. Nou, nou dir al-hubbu fillah wal-bughdu fillah. Nou Rasoul inn montre nou sa. Ou kontan kikenn akoz Allah, pou gagn lagreman de Allah, e si ou pa kontan kikenn, akoz Allah. Mintnan la, nou koz sa. Eski vreman love for all, hatred for none? Eski vreman ena sa dan zot lansegnman? Mo montre ou, mo donn ou kelke bann exanp. Mo ena devan mwa Tazkira, Mirza Ghulam Qadiani. Liv Mirza Ghulam Qadiani. Get ki li dir la. March 1906, so revelasion ki li'nn gagne. Li dir, خدا تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا ہے کہ ہر ایک شخص جس کو میری دعوت پہنچی ہے اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا، وہ مسلمان نہیں ہے اور خدا کے نزدیک قابل مؤاخذہ ہے۔ Mirza Ghulam Qadiani dir ki Allah finn revel lor li ki enn dimoun ki pa finn aksepte Mirza Qadiani, sa dimoun la, li pa enn musulman. Azordi, ou pe vini, ou pe dir ki ou aksepte nou osi musulman? Non? Ti dir ou sa, ou bizin lir Mirza so liv omwin enn fwa oubien trwa fwa. Toulede riwayat finn ena, enn riwayat enn fwa, enn riwayat trwa fwa. Toulede mo pe dir ou. Ti dir ou pou lir, farishta pou desann kot ou. Ou'nn lir? Selwi ki pa'nn aksepte Mirza Qadiani kom nabi, li pa enn mizilman. Ou want love for all, hatred for none. Pe dir mizilman kafir. Mintnan la, bann frer e ser, sirtou bann Qadiani, reflesi. Sa se text arab ki mo'nn gagn sa lor ou website. Pa arab, sorry, me Urdu. Get li bien la, hein. Fini get li bien, parski finn falsifie. Finn falsifie. Get la. Sa revelasion avan March 1906, get, nek rapel sa. إنا نبشرك بغلام نافلة لك. Nek rapel sa text, savedir avan revelasion ki Mirza Ghulam Qadiani pe dir ki selwi ki pa'nn amenn iman lor li enn kafir, ena sa, إنا نبشرك. E paz 519 sa, donk toutswit paz 520, e la ou gagn هو الذي أرسل. Sa se revelasion. Apre, mo pe, kouma dir, fer ou remarke ki'nn vinn avan, ki'nn vinn apre la. Parski taler, sa seki ant, omilie la, sa, inn tire. Inn tire. Kote inn tire? Tazkira, mem liv an angle. Parski ou pa konn Urdu, non? Ou al get angle la, ou. Kan ou al get angle la, ayla, 1906, March 1906, get seki ti vinn avan la, إنا نبشرك بغلام نافلة لك. Ok la. Seki ti avan la. Me toutswit apre, ki ti bizin ena? Toutswit apre, ti bizin ena selwi ki pa aksepte Mirza Qadiani, li enn kafir. Pena li la. هو الذي أرسل. Pena. Neiba. Finn disparet. Get page number la, mo pa pe invant nanye mwa, 839, 840. E se pa mwa ki'nn fer editing ladan. Al download li la, ou gete lor website ena li. Parski pou kouyonn dimoun, love for all, love for all. Anwar-e-Khilafat, Mirza Bashiruddin Mahmood Ahmad, khalifa de Mirza Qadiani. Get ki li dir la. Love for all, tou mizilman mem, ou aksepte tou mizilman, pe kouyonn ou mem. Sa pa ou din sa. Dapre ou din, nou pa bann mizilman, nou. Get ki li dir la. Ou khalifa dir, ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم غیر احمدیوں کو مسلمان نہ سمجھیں۔ Ou khalifa dir li obligatwar lor nou pou nou konsider bann ki pa Qadiani, nou pa konsider bann la mizilman. Farz lor ou sa. اور ان کے پیچھے نماز نہ پڑھیں، nou pa fer namaz deryer zot, کیونکہ ہمارے نزدیک E li donn so rezon, li dir, parski opre de zot, sa bann dimoun la pe rezet enn nabi, pe rezet Mirza Qadiani, اور یہ دین کا معاملہ ہے، e sa se enn zafer din sa, اس میں کسی کا اپنا اختیار نہیں کہ کچھ کر سکے۔ Alor, selwi ki pa Qadiani, li pa mizilman. Pou love for all. Ou dir osi ou mizilman, li osi li mizilman. Mirza Ghulam Qadiani, li ti ena enn garson. So prop khalifa pe rakonte, pa mwa. Mirza Qadiani ti ena enn garson. Garson la ti bien kontan so papa. E papa la, avan, li ti enn mizilman, kouma nou rakont ou. Me apre, li sanze, li deklar nabi, tou sa. E papa, zanfan la, garson la, li ti bien kontan so papa. Get, nou lir li la. Li dir, sa garson la finn mor. Sa garson la, li pa'nn aksepte so papa kom nabi apre. Right? Ti kontan so papa, me kan so papa Mirza Qadiani inn deklar nabi, sa garson la, li pa'nn aksepte so papa kom nabi. Li dir, non, mo pa pou aksepte twa kom nabi. To pa nabi, twa Rasoulullah deryer nabi. Li dir, جب وہ مرا, kan garson la finn intiqal, تو مجھے یاد ہے کہ آپ ٹہلتے جاتے. So lot garson ki'nn vinn so khalifa, li, li'nn rakonte, li dir ki, li rapel ki so papa, Mirza Qadiani, ti pe mars marse e ti pe dir کہ اس نے کبھی شرارت نہ کی تھی. Zame sa garson ki'nn intiqal la, musalman la, li'nn fer move. بلکہ میرا فرمانبردار ہی رہا, me li ti enn zanfan obeisan. ایک دفعہ میں سخت بیمار ہوا. Mirza Qadiani mem pe rakonte, li dir enn fwa li'nn malad boukou, اور شدت مرض میں مجھے غش آ گیا. Mo'nn malad boukou, mo'nn tom san konesans. جب مجھے ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ وہ میرے پاس کھڑا نہایت درد سے رو رہا تھا. Enn garson koumsa li ti ena. Mirza inn tom san konesans, garson la inn res kot so papa. Kan Mirza inn regagn konesans, li trouv garson la inn deboute kot li pe plore. Zordi, nou kone halat kouma ete. Zanfan, kouma azir avek so paran. Right? Li enn garson koumsa kontan so papa. Li dir, آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ میری بڑی عزت کیا کرتا تھا. Li dir, sa mo garson la, li ti pe onor mwa, kom papa, li ti pe onor mwa boukou. لیکن آپ نے اس کا جنازہ نہ پڑھا، حالانکہ، right, وہ اتنا فرمانبردار تھا کہ بعض احمدی بھی اتنے نہ ہوں گے. Li dir, me selman kan garson la finn intiqal, papa Mirza Qadiani pa'nn al fer namaz janaza de so prop garson. Love for all, hatred for none. E sa ki ete sa? Ki ou pe kouyonn piblik, dimoun ki pa pou al lir. Ou mem ou pa'nn lir ou liv, kot piblik la pou al lir li? Mwa, mo pe montre ou ki ena dan ou liv. Aksepte li e kit sa. Li dir Mirza Qadiani pa'nn al fer namaz janaza de so prop garson, malgre garson la, li ti pli obeisan ki sertin Qadiani mem. Right? E li dir ki enn fwa, obeisan a tel pwin ki papa la ti dir so zanfan donn talak, ti dir sa garson ki'nn intiqal la, donn talak a to madam, garson la finn ekout so papa, finn donn so madam talak. Li dir, samem ki'nn rakonte sa de trwa lalinn la, apre li dir, لیکن باوجود اس کے جب وہ مرا تو آپ نے اس کا جنازہ نہ پڑھا. Li dir, malgre tou sa la, li pa'nn al fer namaz janaza de so garson. Non, li pa'nn al. Love for all, hatred for none. Finalman, Rouhani Khazain, mo ena devan mwa, volim 19, paz 11. Ladan, enn plas mansione. Ou bann lider pou montre ou sa. Pou dir, love for all, hatred for none. Kot nou'nn gagn sa? Nou Nabi, nou Profet finn montre nou. Kot finn montre nou? Isi. کسی کو گالی مت دو، گو وہ گالی دیتا ہو. Hein? Li dir, pa donn, pa zour kikenn, pa zour kikenn, mem si li, li zour twa. Right? Sa li pe dir. Pa insilte kikenn, mem si li, li insilte twa. Mirza Qadiani pe dir sa. Me selman, ou kone, alor, Mirza Qadiani, donk, si so prinsip se ke ou pa gagn drwa zour kikenn si dimoun la pe zour ou, li bizin pratik sa ziska lafin de so lavi. Me kan ou al lir so bann liv, ou pa trouv sa. Mo ena Rouhani Khazain, volim 11, paz 305. Get ki li dir la. Pou bann, kan li ti deklar Nabi, ti ena bann imam, bann Maulana de sa lepok la, ti dir avek Mirza Qadiani, "To pa Nabi, twa." Konpran? Me ou kone ki li dir bann la? Get mo lir li. "یہ دنیا میں سب جانداروں سے زیادہ پلید اور کراہت کے لائق خنزیر ہے۔" Mirza Qadiani dir dan sa dunya la, kiksoz pli malprop ki ena, se pork, khinzir. "مگر خنزیر سے زیادہ پلید وہ لوگ ہیں جو اپنے نفسانی جوش کے لیے حق اور دیانت کی گواہی کو چھپاتے ہیں۔" Li dir, me selman pli malprop ki pork, se bann dimoun ki kasiet laverite. Kasiet laverite akoz zot nafs. E apre, li adres a bann oulama ki pa ti dakor ar li, li dir, "اے مردار خور مولویو اور گندی روحو۔" Li dir, o bann molvi, o bann maulana, bann imam ki manz bann laser zanimo mor, gandi rouho, o bann rouh malprop. Konpran? My love for all, hatred for none. Kontigne. Mirza Qadiani, so liv sa. Volim 14, paz 53. Li dir, "دشمن ہمارے بیابانوں کے خنزیر ہو گئے اور ان کی عورتیں کتیوں سے بڑھ گئی ہیں۔" Li dir, Mirza Qadiani dir, nou bann lennmi, bann, ena li an arab tou la, hein? "إن العدا صاروا خنازير الفلاة ونساؤهم من دونهن الأكلب." Arab, Urdu. Li dir, nou bann lennmi, zot bann pork, e nou bann lennmi, zot bann madam, zot bann sienn. Ek sienn televizion la, chien so feminin. Konpran? Kutti, lisien. My love for all, hatred for none. E la, ou kone, mo ena enn lalis. Tousala se bann liv sa, Rouhani Khazain. Setadir, enn lalinn, mo la e so referans akote. Set, wit paz, ena koumsa. Setadir la, tousala se bann zoure. Tousala se bann zoure ki Mirza Qadiani inn dir a bann dimoun ki pa ti dakor ar li. Ala. Ale, nou get enn de ladan. Apre la, la nou termine. Apre, ou dir, my love for all. اندھیرے کے کیڑو، o bann insek de nwarte, اے خبیث، اے پلید دجال, o Dajjal ki malprop, الو, الو کا پٹھا nou tande. اے شیخ احمقان, o sheikh de bann ki inbesil, اے غبی, ta kouyon, بندرو, بندرو, se koz ar dimoun la, li pe dir بندرو, zako, بچھو, skorpion, بے حیا, eta san laont, بڑا خبیث, پلید ملاؤں, o bann moula, o bann imam malprop, پلید جاہلوں, o bann jahil malprop, پلید دجال, o Dajjal ki malprop. Li pa koz vre Dajjal la, koz bann ki ti kont li. جاہل سجادہ نشین, جنگل کی وحشی, zanimo sovaz, ta sovaz, جانور, zanimo, حرامی, haramzada, ou kone tousala ki ve dir. خنزیر سے زیادہ پلید, e tousala ena avek so referans. Rouhani Khazain, volim 22. خاکی گدھے، خبیث نفس، خراب عورتوں اور دجال کی نسل۔ Li koz so fami. Savedir kikenn pa dakor avek ou, li dir, be to fami mem pa bon. To desandan Dajjal. To desandan de bann move madam. Ki mo pou lir? ذریت شیطان, desandan Shaitan. رئیس الدجالین, sef de bann Dajjal. Ah, سفیہوں کا نطفہ. Nutfa, ou kone, non? Savedir, bann inbesil, zot nutfa. شیاطین، شیاطین الانس، طوائف، prostitie. عبد الشیطان, Shaitan so serviter. فرعون سے مراد شیخ محمد حسین بتالوی۔ Enn sheikh, enn alim ki pa ti dakor ar li, dir li, dan Koran, Firaoun ki'nn dir la, sa se Sheikh Muhammad Hussein Batalwi. Koute, li sinp, kazzab, manter, kira, insek, kamino, kamina, kouton, gade, bourik. Molvi yo ki zillat, dezoner pou bann molvi. Manhous, mofinn, majnoun darinda, zanimo fou. Li pe servi sa pou dimoun la. Waladul haram, waladul halal nahi. Hazar lanat ka res sa, li anvoy malediksion. Vwala. Enn lalis. Konbien paz? Love for all, hatred for none. Donk, bann frer, bann ser, nou ariv a lafin de nou kozri mintnan. Nou montre ou larealite konsernan Qadiani. Enn tipe, nou pa'nn resi terminn tou, kouma nou ti dir, sa bizin boukou sesion, e ki nou pa pou kontign avek sa la pou lemoman, parski nou ena lezot travay inportan. Me se zis pou, kouma dir, montre bann mousilman ki Qadiani se enn nouvo relizion, ki pena nanye a fer avek Islam, e nou invit petet, kouma mo'nn koze parfwa, mo'nn vinn inpe dan josh, me se josh, se pa lot, mo ti dan mo hosh mem, mo'nn esey et respektab. Si mo'nn bles kikenn, mo redemann mwa. Mo pa anvi bles ou santiman. Kouma mo'nn dir ou, mo anvi al dan Jannat, mwa. E mo iman pou amenn mwa dan Jannat, inshallah. Mo ena lespwar lor Allah so rahmat. E mo anvi osi ou ansam avek nou dan Jannat. Nou zwenn dan Jannat. Nou mars marse dan Jannat. Donk, bann frer, bann ser Qadiani, etidie li, right? Etidie seki nou'nn explik ou, fer ou resers oumem, e lerla, donk, nou fer dwa Allah Rabbul Alamin gid ou, amenn iman. Sinon, avan mo termine, tou bann frer e ser ki'nn join nou dan sa live la, mo remersie zot, o non Qadri Academy. Qadri Academy, li la pou travay. Donk, join nou dan bann kour, ena boukou bann kour, bann kour akida ki noumem nou fer, mwa mo fer. Donk, ena bann kour ankor ki bann frer fer. Donk, join nou dan bann kour e inshallah, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik pou nou travay pou akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou viv lor sa akida la e nou mor lor sa akida la. Nou viv lor iman e nou mor lor iman. Donk, inshallah, nou ena Imam Shafi parmi nou, li pou fer dwa, e lerla nou pou terminn sa program la. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على نبينا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خاتم رسلك وأنبيائك. اللهم ربنا إننا آمنا بك وبكتابك وآمنا بملائكتك وبكتبك وأنبيائك وآمنا برسولك محمد المبعوث بخاتم رسالاتك سيدنا وسيد السابقين واللاحقين وسيد كل سالك إليك وكل عابد وناسك وعلى آله وأصحابه وتابعيهم بإحسان من عبادك وأوليائك. اللهم ربنا وحدنا، اللهم وحد صفنا واجمع شملنا وأعل كلمتنا وارفع رايتنا وانصرنا بقرآنك الكريم وبسنة نبيك المصطفى الخاتم الأمين على عدوك وعدونا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وزدنا بالعلم قربا ورضا أبدا ما أحييتنا. اللهم ربنا أحينا على عقيدة أهل السنة والجماعة وأمتنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. اللهم أحينا على الكتاب والسنة وعلى سنن أئمة أهل السنة من لدن الصحابة الكرام وتابعيهم الأعلام وورثتهم العظام شموس الحق وهداة الأنام على مر السنين والأيام. اللهم ربنا اجعلنا من أهل العلم ومن أهل القرآن ومن أهل الخير ومن أهل التقوى ومن أهل المغفرة ومن أهل مدينة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ومن أهل البقيع، واحشرنا في يوم القيامة مع زمرة الصالحين من أوليائك الكاملين، واجعلنا منهم برحمتك يا مجيب السائلين. وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amin. بجاه النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. Donk, tou bann frer e ser mizilman, dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bann frer e ser Qadiani, nou invit zot ver Islam. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بارك الله.